Pamiarsa, kelompok pembudidaya ikan ring Kabupaten Tabanan akéh nénten mamargi utawi nénten aktif ring galahé mangkin. Kahanan inucap kaselehin saking database Dinas Perikanan Tabanan. Kawéntenan kelompok pembudidaya ikan 567, nanging sané aktif ring sor 50%. Sekretaris Dinas Perikanan Kabupaten Tabanan Insinyur I Kadé Artina ngwedarang, rauh mangkin kawéntenan pembudidaya ikan sané aktif wantah sawatara 200 kelompok. Saking 200 kelompok inucap, tios saking nelayan tangkap antuk katah soroh ulam sané kapertenin marupa lélé, nila, miwah karper. Selanturnyané, kawéntenan kelompok nelayan tangkap pembudidaya ikan ring Tabanan kirang langkung wénten 90 kelompok, raris kelompok pengolahan ikan wénten 62 kelompok. Artina ngwedarang, akéhnyané kelompok pembudidaya ikan sané nénten aktif sangkaning iwang ring pengelolaan usaha tur nampénin pikobet permodalan. Lianan punika, akéh kelompok pembudidaya sané nénten aktif punika sangkaning kantun munggah ring database Dinas Perikanan Tabanan dados aset utawi pengingat yéning kelompok inucap durung naenin molihang wantuan. Ring sajeroning pangupayané, kawéntenan kelompok sané nénten aktif, paiketan dané ngutsahayang antuk rajeg ngicénin sosialisasi tur pendampingan sadurung kelompok inucap kakukuhang olih perbekel antuk selanturnyané terdaftar ring Dinas Perikanan Tabanan. Asiki kelompok pembudidaya ikan, katahnyané madué anggota pinih kidik 10 diri. Wartawan Bisnis Bali nguningayang.